Uyesabeka Jesu, uyesabeka. Emalanga lesikiwo uNkulunkulu. Haya malanga wonke. Hayina malanga wonke. Uthembekile Baba. Singasho nje labakonze kangcono ukuthi uthembe kangakanani. Hayi uthembekile Baba. Thembekile Jesu. Hawunamalanga. Hey namalanga. Uthembekile Baba wethembe. Uthembekile Jesu. Uthembekile. Wonke amalanga. Namalanga. Namalanga. Emalanga lesikiwo namalanga. Namalanga wonke. Namalanga wonke. Ayuthembekile, uthembekile. Wathembekile namalanga. Hey Jesu. Awunamalanga wonke namalanga. Akekho fana nawe Jesu wami. Hayi akekho njengawe. Hayi hey amalanga. Hey namalanga wonke. Namalanga wonke. Baba mfowethu. Ekhaprasuya. Ikhona inkosi eyethembekile. Ukhona uNkulunkulu ongafaniswa nalutho. Haleluya, haleluya. Hayi khona sithe emthandazweni bangcwele. Khona uNkulunkulu ongajabhisani. Khona Jehova bonke laba balekela kuye bayalonzeka. Khona uNkulunkulu uthi awuya kuye ngokwethembeka abese uyathembeka nakuwe. Haleluya ebandleni. Haleluya. Yabonga praise team. Sakaye emthandazweni bazalwane. Sakaye emthandazweni. Singabona ngemavi kafisha. Haleluya bangcwele. Jesus. Haleluya. Amen. Hayi wethembekile. Amalanga wonke. Namalanga. Awu Jesu. Ayuthembekile. Ayuthembekile. Hayi. Bamba praise team. KuDaniel 3 sitaqala kuverse 19 sehle siye phasi. Ngicela utangifundzela bangcwele. Athi shako. Hallelujah. Siyosima lapha ku 30. Daniel 3. Ukhona uNkulunkulu sesho njalo bangcwele. Ngiye ngithi ngingakhwesha kuwe Nkosi ngishonephi. Ngoba tintfo temhlaba siyathembela kito kepha tibe tingathembekanga kithi. Kepha wena uNkulunkulu sithi sikwethembile bese uyathembeka nakithi. Ah Jesu. Haleluya enkonzweni. Oh Jesus. Amen. Hayi uthembekile. Kude lotholile bangcwele angangifundzela Daniel 3. Siqale kulo verse 19. Ngalokuphindvwe kasikhombisa Watfuma lamanye emadvodza emphi labenemandla kakhulu kutsi abophe boShadrach naMeshach na-Abednego bese abajikijela ekhatsi kulamalangabi emlilo lohhumako. Ngako-ke lamadvodza labembetse imijiva yawo, nemabhuluko, nemishuculo, naletinye nje timphahla tawo, aboshwa ajikijelwa ekhatsi kulamalangabi emlilo lohhumako. Lomlayeto wenkhosi bewuphutfuma kakhulu, nalamalangabi emlilo lowesabekako nalohhumako abesashisa kangangekutsi lamalangabi alomlilo adzimate abulala wona lamadvodza labejikijele boShadraki, naMeshaki, na-Abednego ekhatsi kuwo. Kwatsi wona kwatsi wona lamadvodza lamatsatfu abe aboshisiswe aboshisis aboshisisiwe akhalakatsiselwa ekhatsi emalangabini alomlilo lowesabekako nalohhumako. Inkhosi Nebukhadnezari yagcuma yema ngetinyawo imangele. Yabuta yabuta labeluleki bayo yatsi, Abengematsatfu yini lamadvodza lesiwabophe sawajikijela lapha ekhatsi emlilweni? Bayiphendvula batsi, Impela nkhosi kunjalo. Yatsi, Asenibuke, ngibona emadvodza lamane ahambahamba lapha ekhatsi emlilweni, atfukululiwe futsi akalimali ndzawo, kantsi lona wesine ufanana nendvodzana yabonkulunkulu. Nebukhadnezari wasondzela emnyango walomlilo lowesabekako nalohhumako, longemalangabi lavutsako, wamemeta watsi, Shadraki, naMeshaki, nawe Abednego, nine tinceku taNkulunkulu Longetulu Kwako Konkhe, phumani, wotani lapha. Ngako boShadraki, naMeshaki, na-Abednego baphuma emlilweni, kwatsi mpu kubo baholi, netindvuna, nebabusi, netati, basondzela kubo, bababunganyela. Babona kutsi lomlilo awuzange ubatsintse emitimbeni yabo, ngisho nalunye nje lunwele lwetinhloko tabo aluzange seluhashuke, imijiva yabo ayizange ishe, babenganuki ngisho neliphungana nje lemlilo imbala. Nebukhadnezari-ke wakhuluma watsi, Akadvunyiswe Nkulunkulu waboShadraki, naMeshaki, na-Abednego, lotfume ingilosi yakhe kutsi itewulamlela tinceku takhe. Bametsembile bangete bawutsatsa umyalo wenkhosi, batimisela kulahlekelwa nakuphila kwabo kunekutsi bakhonte nome bakhotsamele lomunye nkulunkulu ngaphandle kwaNkulunkulu wabo. Ngako-ke sengikhipha umtsetfosimemetelo kutsi bonkhe bantfu bato tonkhe tive tetilwimi labakhuluma lokuphambene naNkulunkulu waboShadraki, naMeshaki, na-Abednego abajutjwe batokwe babe ticucu, netindlu tabo tibhidlitwe tibe tindvundvuma tetimfuhlululu, ngobe kute lomnye nkulunkulu longasindzisa ngalendlela. Ngako inkhosi yase iphakamisa boShadraki, naMeshaki, na-Abednego, ibanika tikhundla letiphakeme kakhulu esifundzeni saseBhabhulona. Uyinkosi babe, livi lakho linemandla ngegama laKristu leyinkosi tophakeme babona amandla vela ngalo babe ukhulume babe egameni laKristu amen. Haleluya bangcwele. Haleluya. Namhla entsambama singakayi emthandazweni ngifuna ukukhulumela phasi kwesihloko lesithi themba uNkulunkulu yedwa utawusinza esandleni salomubi. Haleluya. Ngifuna ukuthi themba uNkulunkulu yedwa utawusinza esandleni salomubi. Haleluya bangcwele. Jesus. Ah lapha sifundza ngemadoda lamathathu. Emadoda latakhela sinqumona. Kwathi noma ngabe sagijiwe akhelwa imingcele agada ngayo yonke indlela ukuthi angabanjwa kuphi kuze angamfakazeli noma angamkhonti naNkulunkulu wawo. La sifundza khona abangcwele la ngenhla sithola ukuthi lamadoda lawa ebethi njalo sekashaywe lo mthetho ukuthi njalo makhala nalicilongo noma imbalambala sonke sive kufuna sihambe siyokhothama kunasi isithixo noma kuna inkosi yaNebuchadnezzar haleluya ahamba yawuguqa khona kepha emadoda lawa bekangayi ke uhlanganyela nalaba labayokhona lomnye uNkulunkulu. Wona bekakonza endlini yawo etule ekamelweni, afike emi nawo amemete yawo inkosi. Haleluya. Lawa madoda kuvela kumadoda lakanemandla kakhulu. Bekungaba bekungasuthi makukhale licilongo libabita ngale lesive nawe basesikhathi saNkulunkulu wami kuthi naye aphakanyiswe. Haleluya. Oh Jesus. Labantu laba abathathu labo Meshaki nabo Shedraki na-Abednego bahlala bathemba uNkulunkulu. Bathi noma kungenteka ini uNkulunkulu thina ngeke sisuke la kuwe. Bakha sinqumo ke ukuthi angeke sayikhonda lenye inkosi ngaphandle kwakho uNkulunkulu. Haleluya. Bathi ngeke sayikhonda enye inkosi ngaphandle kwakho uNkulunkulu phila. Bakhona abazalwane enkozweni. Haleluya. Bathembela noma bathemba lo nkulunkulu yena yedwa. WaseNkulunkulu uyathembeka kibo. Haleluya. La ke sifundza khona lelivi lithi kwase kusuka amadoda agijima ayobambimba kule nkosi. Haleluya. Agijima ayobambimba ngenhloso yokuthi kufuna abahantu bathathwe bayophoswa kunangumlilo lothidiwe lokuthidiwe longakhothami lesithixo lesi uyawugciniselwa kiwo. Haleluya. Haleluya bangcwele. Inkosi yendiswa tintfo ibingekho kule tintfo kepha lapha sithola ukuthi yase yathukuthela. Haleluya. Ithukuthela bo bomeshakwe ukuthi abasawugcini wona lo mthetho wakhe. Kanti phela amadoda lathembe uNkulunkulu lawo. Haleluya. Lithi ke lelivu yase yabathukuthe thukuthelela in a way yase yashintsha nesimo sayo. Haleluya. Lithi lelivu lasifundza khona wase uyahlela noma walanze madoda lakatiko ukuthi madoda embi madoda anemandla noma angafika inatakudekula. Haleluya. Wawathatha wathi akahamba ayewubasa lo mlilo phinza abambe lamadoda wajike ekhathi. Haleluya. Ngoba lesikhathi sothembele uNkulunkulu sithi angeke sathumela umuntu lo week angeke sathumela noma ngabe ngiliphi idimoni kepha siyawufuna kuseletha the best ngoba siyathi ukuthi siyoqunza lemuntu ongethulo. Haleluya bangcwele. Lithi lele lifu la sikhona khona base bayabanjwa noma wase uyabaswa lo mlilo. Lithi wase uyabasa uphinza phinzwa kasikhombisa lokushisa kwawo. Haleluya. Lithi la kwathi mata lamadvodza wona the same madvodza labase lo mlilo afa abulawa kulokushisa kwalomlilo. Haleluya. Noma ngabe ngiliphi uhlobo lemimoya lelingazama ukukusethela kepha uma uthatha lithemba lakho wathembela kunaNkulunkulu wathemba yena yedwa kuba ngathi nawe bongakha lesinqumo nje uthi Nkosi mina ngeke ngakhona letinye tinto kepha ngiyawubheka wena. Haleluya. Haleluya bangcwele. Ngitawubheka kuwe wedwa. Ngacela nabo ngifundzela imic yakho ibe dude nawe ngoba sisatawufundza sehle kanye kanye. Ngilakutheni bangcwele. Lamadoda lawa akha sinqumo sekuhlala kuJesu sekwethemba naNkulunkulu ekuhlala kulelithemba kuthi noma ngabe kushisa kwani labaningi bayesaba kuphambana nento eseyibekwe emhlabeni kepha lamadoda ngenxa beyati ukuthi beyithintsana naNkulunkulu wayo ayizange lamadoda lawa alandzele ukuthi bantu babhekaphi ilingi liyaphi kepha abese wona ayema athi uNkulunkulu sitawupheka kuwe wena wethu. Haleluya. Haleluya. Wethembekile uNkulunkulu labathembekile kuye. Haleluya bangcwele. Ngicela siqhubeke sifunze maka. Uqale kulo 21. Ngako-ke lamadvodza labembetse imijiva yawo, nemabhuluko, nemishuculo, naletinye nje timphahla tawo, aboshwa, ajikijelwa ekhatsi kulamalangabi emlilo lohhumako. Lomlayeto wenkhosi bewuphutfuma kakhulu. Lamalangabi emlilo lowesabekako nalohhumako. Abesashisa kangangekutsi lamalangabi alomlilo adzimate abulala wona lamadvodza labejikijele boShedraki, naMeshaki na-Abednego ekhatsi kuwo. Kwatsi Haleluya. Haleluya bangcwele. Lapha lamadoda akati ukuthi aphinza lo mlilo kasikhombisa nje amema bukhona baNkulunkulu. Haleluya bangcwele. Akati ukuthi akha lenyanza afika kulo number 7 sekhwela umlaka mbitako kulomlilo. Haleluya. Khwela samemako hey lo mlilo wase hey angathi ngabe ngakubeka kanjani kepha wathi ikhanza lawo sangilamanye labase alomlilo kuba ngathi amadoda ashintsha abathi nkhuni nawo athele athi abasela abantu baNkulunkulu kanti bantu labathembe kulo nkulunkulu empeleni naNkulunkulu wase uyabamelela haleluya lithi ke lelivi la sifundza khona wadzimate wacedze washisa noma wabulala lawa madoda akunandzaba ukuthi baletikhwepha tinganani temandla kepha kuthiwa nabo base bayafa hayi khona lengikhathako sekabanjiwe lamadvodza lamathathu lawa akazange aphika kwekuthi akayifika inkosi iba ibaquestiona abazange bathi hayi inkosi bayasiphoqa kepha aqhubeka ukuthi kuyawusala kwatiwa haleluya sitayikhonda le nkosi uma ingakasephuli la kepha kuyawusala kwathiwa haleluya kuba ngathi kunebantu abathembele kunayo inkosi kuthi akunandzaba ngiyaphuya ngiyahlupheka noma ngiyaphumelela kepha kuyawusala kwathiwa kuthi kunemuntu waNkulunkulu bekathembele uNkulunkulu yethu kuyawusala athi nje umndeni ukuthi mina bengithembele ngithembele uNkulunkulu noma kusengakentekanga lokho lesikufisako kepha lesilungu mina ngibambe nalithemba lami naNkulunkulu kuyawusala kuyinqaphayi haleluya haleluya bangcwele labaningi bathe badibane netimo etinjengaleti bese bayalishintshela lithemba labo bayaguquka bathi hawu uNkulunkulu utangiqolela kwamanje sekukabi haleluya ngathi sengiyabona nje lomunye sebayamtshela bathi sifuna ukuphosa apha emlilweni ngabe vele kungiko yini abuka lelilangabi ngenxa yokuthi lithemba lakhe alikakheleki kahle ngenxa yokuthi la uNkulunkulu akatimbeli kahle timphandze takhe bese uyakhwesha labaningi bakhweshile ke uNkulunkulu ngenxa yokuthi bagadze ukuthi tonke timo tiyawuhamba kahle khathasoli alimando su bagadze ukuthi yonke into iyawushelela ngoba bala uNkulunkulu haleluya kwathi mase kufika tilingo haleluya base bayakhwesha lendzaba abakakheli kilo kahle lenqaba base bayakhwesha haleluya ngoba uma ngabe uhleti lelithemba ulati haleluya uma ubambelele lelithemba ulati ukuthi noma ngabe kukubi kubovu kunjani ngiyawuhlala la kilo naye ngiyathi ukuthi ngeke angilahle noma kungafika ini ngeke haleluya sifundza kuDavide bangcwele Davide uthumela ngenxa yokuthi bekaladi lithemba lakhe lelenkulunkulu uvuka ingane ngoba phela umuntu onelithemba laNkulunkulu noma lothembele uNkulunkulu unengane yaNkulunkulu uvuka ingane uphendula ugwadiswa nginasi isihonga noma nali libhubezi ndawo sikuyini lokhu nangu Goliath wema waseGibhithe lothuka uNkulunkulu kuba ngathi Davide bengenandzaba ukuthi uthini umfilisi haleluya kepha wafika la akavuka kule nkathi khathi khona sekaqala athuka lesive saka-Israyeli wathi ngubani lohlamba lata uNkulunkulu ngikhona mina ngithembele kuye haleluya hayi uma ubuka leso simo bekubita kufa kuDavide kepha kwambita ngokuthi emina yathembeke ngoba amethemba lo nkulunkulu acondzane nemfilisi lithe live lankulunkulu hayi budze bakhe beyinkhulu le ndoda ingetulu kepha imbathile ha umfana omncane uya ngelithemba haleluya haleluya ebangcwele Nangabe simethemba kahle lo Nkulunkulu, nangabe simathemba kahle siyawusebenzisa lokwayitolo sikwati kunqoba lokulambi kwethu. Haleluya. Uthi uDavide, ha mfilisi uthi kimi ungiphathele induku ngiyinja yini na? Labanye abamqonsi kahle bathi lo mfana mncane kangaka simzamile sazama kumgqokisa lesicabanga ukuthi kutamvikela kepha wakususa yena wasala wathi ngitawumphatha naNkulunkulu wami lengimethembako anginandzaba kwendakalani kepha ngiyakhona ngiyakuyo lo mfilisi lo themba lami likunye lo nkulunkulu enginaye akase kangilahli haleluya uqhamuka Davide ezoshaya kancane kuba ngathi uyayibala leya ndoda ukuthi anginandzaba budze bakho anginandzaba unahisi bani kepha mina lengikutshela kona yeGoliyati namhlanje inhloko yakho nginayihlukanisa nemtimba ngiyoyipha tinyoni tezulu. Hayi khona phela Davide bekangazange asasebenzisa isothe bangcwele kepha uya kuleli jaha utshela ngekujuba inhloko abangayiphathanga isothe le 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 ndoda noma lo mfilisi lo nguye lo amaphelele uphethe isalt kepha lo mfo welithemba ukhuluma ethembeni ukuthi I will use your salt to slaughter you. Hallelujah. Uya kanalo lithemba hayi uya akaphathanga nix kepha uthi mina ngiyakhona. Mawukholwa wethemba kunaNkulunkulu lophilako naNkulunkulu loyedwa uyati ukuthi sekunako okungenako. Haleluya. Uyati ukuthi mina I'm worth uma ngila kuNkulunkulu. Akunandzaba uphethe sibhamu but lesibhamu lesa sama siso sona sakho ngoba uconza kahle ukuthi lo Nkulunkulu omethembako nguye lowadala yonke lento labantu abakhele tinto badalelwe uNkulunkulu wami so ungatigaphi sathane ngalento yami. Haleluya bantwe. Themba kunaNkulunkulu yena yedwa. Wakwati Davide kusebenzisa limuva lakhe. Wakwati kusebenzisa ubufakazi bakhe kunqoba Goliath. Ngoba sekati uNkulunkulu ukuthi wethembeke kanganani empilweni yakhe. Sekamethembi ati ukuthi mina lithemba lenginalo linye nje vo. Mina uNkulunkulu yedwa. Anginandzaba ngiyiphethe indwayimane yami but ngiyathi ukuthi ngeke ngiside ndzawo uma ngingedwa. Hallelujah. Asibuye la sikhona khona. Sele ngilakutheni mawuthembe uNkulunkulu yedwa akunandzaba ukuthi lesimo lesi singanani kuwe akunandzaba ukuthi sinemlando bani kuwe. Haleluya. Akunandzaba ukuthi lekhaya nje wena kuyatiwa ukuthi kunjani ngenxa sothembe naNkulunkulu bese nje ubhekisa kuwe. Ngiyamethemba, ngiyamethemba, ngiyamethemba wafeka. Yebo ngiyamethemba, ngiyamethemba, ngiyamethemba wafeka. Haleluya bantwele. Ngiva ngathi le ngoma yahlabele labo ngibo uMeshaki na-Abednego naye Shedraki kubase kuye lesithando semlilo. Kuba ngathi bathi ababaphosa abafasiwe kuncuthuka tintsambo bathukululeka bathi ngiyamethemba. Hey ngiyamethemba. Hey ngiyamethemba waseKhalvari. Baba bathe bagazile batawusha wase uyangenelela labamthembako. Wase uyangenelela naye uyalenda ulendela ngakibo. Uthi uNkulunkulu wahlete esihlalweni hayi khona ngeve emhlabeni kule bantu abangethembako ngiyanabo kuleya mlilo. Haleluya bantwenu. Athi uIsaiah noma ungena emlilweni angeke yakuhashula. Hayi khona phela ukhuluma nebantu abanelithemba laNkulunkulu. Haleluya. Uthi noma ungena emifuleni angeke yakukhukhula. This doesn't mean ukuthi awubhekani nalutho. Kepha kusho ukuthi noma ukhona kuleso simo uma ukhona lomthembako. Hayi ngeke sendle ngeke sengce nawo lesimo. Haleluya bangcwele. Siphamise tandla. Haleluya. Haleluya bangcwele. Asehle make sifunze sibuyele la kuleli live leli. Ungifunze lo verse 24. Inkosi Nebuchadnezzar yagcuma yema ngetinyawo imangele. Hayibo yagcuma haleluya yase yagcuma. Le ndaba agcume le nkosi le le ndaba igcume inkosi Nebuchadnezzar. Seyimangele. Hayi khona kuba ngathi Nebuchadnezzar uyabuka abajike emlilweni uthi taze tasha bana bangalaleli bayawuphethela emlilweni kanakati ukuthi ubhekene lithemba lelabanye bantu. Haleluya bangcwele. Ah Jesu wami lithi lelive wase uyagcuma angathi noma ugcuma ubheka khona but ngiyabona ngenxa yokushisa kwemlilo wagcuma wakhweshela emuva kepha afuna kubuka ekhathe emlilweni wase uyagcuma. Yabuta labeluleki bayo yathi, Abengemathathu yini lamadvodza lesiwabophe sawajikijela lapha ekhatsi emlilweni? Bayiphendvula batsi, Impela Nkhosi kunjalo. Yathi, Shalamando Asenibuke, sukhalipha. ngibona emadvodza lamane ahambahamba lapha ekhatsi emlilweni. Eh bangcwele kuba ngathi nakuyo inkosi Nebuchadnezzar seyingenwe lithemba ibathe iyabuka hayi khona ngabe ngiyakhula yini na kepha seyibona nange emaduze sekangetekile ngiyamethemba hey ngiyamethemba ngiyamethemba feka hayi khona bayahamba hamba ekhathi emlilweni kuba ngathi le ngoma sebayishaya sebabhekwa noma sebanebukhona baNkulunkulu sebanema-angel lapha emlilweni. Hey asiva bathi basebeva kushisa kwemlilo. Hayi asiwuva umlando wekusha sinele kuva ukuthi kwasha ababasi bawo kepha labafakwe kiwo khona sithola ukuthi bayayaluyaluka ekhathi emlilweni. Ah phezu kwalesimo lokisi ungahlali kuphela bita longetulo olithemba lakho. Ungahlali phezu kwalesimo. Hayi khona noma uva kubita kwane jasukuma wena uvele uyaluke uthi nyamati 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 umhlengi wami akalali akaseli ubukhuluma ukuconsa kahle uthi angeke angithele ula kulesimo. Ukhulume ube ula kulesimo uthi nje angeke ngidele lele kuna kusho lokhu lelithemba lonalo ngaloNkulunkulu uyefa kona hayi ngathi kumatima makubuka ngalamehlo akho kuyasabeka but angeke angidele. Haleluya angeke angidele. Le ndaba athi hey Caprasulia athi uJobe ngiyamati umhlengi wami kungoba uyathi ukuthi uyahlengana. Haleluya kungoba athi ukuthi uyahlengana. Haleluya lawa madoda ayayaluka lapha ekhathi kuba ngase kayayibona le nkosi kanayo lakhathi emlilweni aloka asho ukuthi ngiyamazi umhlengi wami akalali akaseli ngoba ngeke angithele uhlale nami kuse kube phakade. Lamadoda kuba ngathi ahlabe yalena ngoma sekambona ukuthi akakasiyekeleli akasideli vele sithemba othembekile wase uyathembeka nakithi. Haleluya wangcwele. Base bayahamba hamba Inkosi semangele ibona sele bayahamba hamba. Igijima ilanza abantu lababophile bathe batsha akusini yini lelithi sibakawa lawa bayi-3 lamlilweni. Ngabe ngibona kabi yini? Hallelujah. Masimethemba kahle lo nkulunkulu. Hawu bayawudideka bathakathi. Bakugadze ukuthi ngeke uwele. Lithemba lakho likubeke ngesheya. Babuye batobuta ukuthi ngabe uwele njani la. Hallelujah bangcwele. Hallelujah. Cela siqhubeke make sehle kahle. Yase iyabuta ke. Kepha laba beyibabuta baphendula ukuthi impela kunjalo. Vele besifake abantu abathathu. Ah, kepha lapha ekhathi akusasiyena umuntu. Kepha seyindothana. Hey senguNkulunkulu wabo uNkulunkulu. Bakuthathaphi lokho? Sifunda. Yathi, Asenibuke, ngibona emadvodza lamane ahambahamba lapha ekhatsi emlilweni. Atfukululiwe futsi akalimali ndzawo, kantsi lona wesine ufanana nendvodzana yabonkulunkulu. Nebukhadnezari wasondzela emnyango walomlilo lowesabekako nalohhumako, longemalangabi lavutsako, wamemeta watsi, Shedrak, Meshak nawe Abednego, nine, nine tinceku taNkulunkulu longetulu kwako konkhe, phumani, wotani lapha. Jesus. Hallelujah. Lapha emlilweni sebane labantu laba. Hallelujah. Hayi kanti sibophe njani ngabe abantu sebangedekile. Ngabe nifake lo wrong yini na? Hallelujah. Sokuqalile uNkulunkulu kulaba bamthembako soyatibonakalisa. Hallelujah. Hayi lo mubi phela ubakhungile vele uthi ubabulele. Kepha sewubonakala lo noma Nebuchadnezzar sobathe uyabuka hayi khona lo lapha ekhathi lapha ebagcwele. There is one thing lengiyifunzayo ngale nkosi le. Beyinaka tintfo. Hallelujah. Noma ibafakile bebathukuthelele. Kepha seyibebetinaka tintfo. Yase yambuleleka. Hallelujah. Ngoba ivakase ithi leya indvodzana yabo uNkulunkulu. Hallelujah. Lokusho ukuthi seyinesembulo. Sekukhona lokuhlumako kiyo. Yebo bengishito ukuthi bana bakhonte kwami but hayi khona kukhona lokungetule ngikubonako. Hallelujah. Ngenxa yekuthembeka kwabo Meshaki nabo Abednego. Wase uNkulunkulu akabayekeleli. Shakatapras. Hallelujah. Wahamba hamba waba nabo. Etimeni tonke waba nabo. Kufika la khona lenkosi le seyasu lelivi lithi wase usondzela emnyango. Lebe sikuvile ngetulu ukuthi lo mlilo bekashisa kakhulu. Kepha sesiva le nkosi yenta njani bangcwele iyasondzela. Hallelujah. Lekungichazako ngalokho kuthi mayisondzela isondzela kubita lamadoda ukuthi aphume. Hayi aningiva bangcwele. Le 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 nkosi le isondzela kuphula boMeshaki lapha elangabini iyobakhiphela elangabini eh, iyababita ivela iminyango ayisakuva kushisa lenkosi kepha seyiyele kuyobalanza haleluya ngimkholo ungikhombako la kuthi uma uhlede ethembeni naNkulunkulu umethembe kahle uNkulunkulu labaningi bayombona la kuwe lo nkulunkulu bese bafuna kuta kuwe noma bakubite batova kabanti ngalo nkulunkulu wakho haleluya batova kabanti ngalo nkulunkulu wakho ngoba bangamathi but sesiva bamusha ubukhulu bakhe haleluya kuthi bomeshaki base bayaphuma ke beta kuye lenkosi abaphuma baphuma bathathu bekabone bangakhi kepha inkosi kiNebuchadnezzar bebone bani abantu abayi-4 kepha uma baphuma baphuma bayi-3 haleluya. Haleluya. Ngaqhubeke make. Ngako boShadrach naMeshach na-Abednego baphuma emlilweni. Kwatsi mpu kubo baholi netindvuna nebabusi netati basondzela kubo bababunganyela. Babona kutsi lo mlilo awuzange ubatsintse emitimbeni yabo. Ngisho Excuse me. nalunye nje Shaka lunwele Prados. lwetinhloko tabo alizange sel- seluhashuke. Ubasibekele uNkulunkulu. Haleluya. Libasibekele lithemba labo. Haleluya. Libasibekele lithemba labo. uNkulunkulu kuthiwa laba bathi mbule kibo bayobabungela. Bayofuna kubuka bufakazi. Bayofuna kuva bufakazi. Kuthi ngabe vele baphuma banjalo mbamba. Abasakhunganga mabaphuma lapha. Kepha sebaphuma nje bathi hambela. Haleluya bangcwele. uNkulunkulu uyaphulana. Uma umethemba wena noma wangena kusiphi isimo yena uyakwephula kulesimo. Uba nawe kulesimo bese akusashi wena kuba nguwe lokuthathelako. Haleluya. Haleluya. Ngoba uma thine sithemba lo nkulunkulu ngalokungiko simethemba yena yedwa uye bese yena ungena la ndzaweni yethu. Haleluya. Ungena esikhaleni sethu. Phela sikubonile lokhu nakuJesu. Haleluya. Bekufanele ngabe kwafa thine. Makalandza thine kwambita ukuthi angene esikhaleni sethu. Haleluya bangcwele. So uma simthemba ke uNkulunkulu naye uya ufika angene la ndzaweni yethu. Athi ngiyamati lo ungethembile. Ngiyamati lona ungethembile. Haleluya. Noko kunemhlabeli omunye lohlatshela lomunye athi ungena nathi. Ungena nathi akawucisha umlilo. Labaningi baye bagadze ukuthi nangabe bala kuNkulunkulu mabathembela kuNkulunkulu bagadze ukuthi batikhandze bangangeni etimeni bagadze ukuthi noma tikhandze bangangeni etinkingeni bagadze tikhandza bangakhulunywa kana bakutonzi kahle ukuthi uNkulunkulu ungena nabo kuphela la kwendawo kuwe ngabe kuthi ngikhuluma uvala umlomo bese kukhuluma yena. Haleluya. uNkulunkulu uyatibonakalisa phela themba yena kuphela. Ngase sicetha manje. Nebuchadnezzar ke Nebuchadnezzar ke wakhuluma wathi akadunyiswe uNkulunkulu waboShadrach naMeshach na-Abednego lothume ingilosi yakhe kutsi itewulamlela tinceku takhe. Babe babemetsembile bangete bawutsatsa umnyalo wenkhosi batimisela kulahlekelwa nakuphila kwabo kunekutsi bakhonte nome bakhotsamele lomunye nkulunkulu ngaphandle kwaNkulunkulu wabo. Haleluya. Babe bebakhe isinqumo lesihle lithe live bebame beba bebamethembile uNkulunkulu. Bebangenandzaba ngale mpilo yabo but bebanendzaba ngaleli themba labona uNkulunkulu. Haleluya bangcwele. Bebede indzaba nekuthi bona batawuzona noma batawufa. Lebenendzaba nawe ukuthi mangifele kunaNkulunkulu engimethembako. Haleluya. Lebebanako kunye nje bona ukuthi kuphela thina lana bayasibulala bayasiyekela asisuku lelithemba lethu. Nikhona abangcwele. Asisuku lelithemba ngoba siyathi ukuthi lelithemba lesilibambile leli uma silahlekelwa ngilo kuyawufana ukuthi silahlekelwe kuphila kwethu. Akunandzaba besingafa lamehlo nalababi. Haleluya. Bebangasho ukuthi basibulele but kuNkulunkulu asikafi. Bonke abanethembe linjalo bayasihlambulula impela bayalahla isono nemithwalo nako konke okubabandezela abanakanga ukuthi yini imithwalo abanayo inkosi ibekeni kepha bahlala kuleli themba lelinguJesu. Haleluya, haleluya bangcwele. Sibazalwane ke sibitele ukuthi simthembe lo nkulunkulu, sithembe yena yedwa angakabhicwa nalutho. Haleluya. Labaningi ke bathe bayamethemba uNkulunkulu, kwathi makufika lesimo sabo Daniela, ah sabo Meshaki, sekuthi bathathe bayofakwa ekhathe emlilweni, kwathi makufika lesimo ukuthi bona bashaywe empilweni, base balandza noma bangeta tintfo letinye. Kanti phela bona bathe bayamethemba uNkulunkulu. Haleluya. Ngikufundzele 29 make. Ngakho-ke sengikhipha umtsetfosimemetelo kutsi bonkhe bantfu bato tonkhe tive netilwimi labakhuluma lokuphambene naNkulunkulu waboShadraki, naMeshaki, na-Abednego abajutjwe, batokwe babe ticucu, netindlu tabo tibhidlitwe tibe tindvundvuma netimfuhlululu, ngobe kute lomunye Nkulunkulu longasindzisa ngalendlela. Ngako inkhosi yase iphakamisa boShadraki, naMeshaki, na-Abednego, ibanika tikhundla letiphakeme, letiphakeme kakhulu esifundzeni saseBhabhulona. Haleluya. Kube lamadvodza lawa akafunanga kuhlala kulelithemba laNkulunkulu noma kuthembela kuNkulunkulu, ngabe lesive asatanga ukuthi kunaNkulunkulu lowephulanako noma kunaNkulunkulu lokukhiphako etimeni. Haleluya bangcwele. Kube lamadvodza lawa nje aba weak. Ekubeni weak awo kwathi makabitwa lapha ibutwa inkosi kuse ngabe kungiko yini na ngifuna kunifaka emlilweni makathi adeda ngabe lesive asitakalanga lesi kepha lithemba labo kuNkulunkulu laselenda lendzawo yaseBhabhiloni yakuconza kahle noma yaseyikhonta naNkulunkulu oyedwa. Yebo, besibekiwe isithixo lesimenyetelwe emhlaba wonke kuthi wonke emva kakhothame kiso, kepha ngenxa yelithemba labo Meshaki wase uyashintshwa loya mthetho. Haleluya. Wase uyashintshwa loya mthetho, ngoba uma uthemba uNkulunkulu kunemvuzo lowutholako. Haleluya. Kuthembela uNkulunkulu yena yedwa kune reward lokunayo. Haleluya. Haleluya bangcwele. Mawuthembela uNkulunkulu lokuningi kuyenteka. Yes, letinye tiva tifika lula ngiyavuma. Kepha lapha bo boMeshaki sesithola lendasi kuteti kuthiwa base bayaphakanyiswa leyo tikhundla. Bangaka campaign. Bakaticeli. Kepha ngenxa yokuthi bathembe uNkulunkulu ophilako. Base bayahlala kuloNkulunkulu. Base bayabambelela umhlaba wonke noma iBhabhiloni yonke yaseyithemba naNkulunkulu. Haleluya. Namhlanje umama singakayi emthandazweni. Lebenginako nje lokukhulu ukuthi thembeka kwethembeka kwakho kuNkulunkulu kutakwephula esandleni salomubi. Haleluya. Kungako ngithi themba uNkulunkulu utawuphulwa kulesandla noma utawusinda esandleni salomubi. Haleluya bangcwele. Khona uNkulunkulu. Labaningi sisaye emthandazweni. Labangathatha sinqumo bathi Nkosi. Bengiloku ngati ukuthi inkosi ngikwethemba. But ngihambe ngahluleka. Ngicela uNkulunkulu kubuyelana nawe. Vusa Nkosi lithemba lelisha. Singasukuma sonke bangcwele. Nangabe kukhona bafuna ukuthi inkosi vusa lithemba elisha kimi. Singasukuma sonke bangcwele. Bangaphakamisa thina tabo singakayi emthandazweni. Sithandaze nabo ukhona umfundisi Dlamini. Sitawuthandaza nabo la. Kuthi Nkosi Jesu bengiloku ngihamba but namhla ngivile ukuthi wena unguNkulunkulu othi mangethembele kuwe wedwa noma ngabe ngisiphi isimo uNkulunkulu angeke wangelahla utawuba nami bangatiphakamisa tandla tabo bangcwele bangatiphakamisa batinikele kunaNkulunkulu kuba ngabe ngithi batawuse bahlumelisa uNkulunkulu utawuthembeka nakibo abaphe amandla amasha abaphe lithemba elisha kuthi noma ngabe bekuyini emakhaya labamelene nako kungasemi endleleni yabo wethembekile Jesu amalanga namalanga Yebo namalanga thembekile wethembe gile Jesu namalanga namala namalanga namalanga wethembe gile Jesu Ungatakhela lesinqumo nawe. Uthi Nkosi Jesu, sukela namuhla ngitawuthembela kuwe wena wedwa. Langabe khona basho njalo. Nkosi Jesu, namuhla ngitawuthembela kuwe wena wedwa. Bangaphakamisa tandla tabo. Bese bayeta ngembili ngiyacela Nkosi. Ubuye Nkosi utoqhubeka Dlamini. Namalanga wethembeki ilethe namalanga namala namalanga thembekile thembekile onke namalanga namalanga na thembekile thembekile Jesu awuna malanga na emalanga la Akangene emthandazweni bazolenda baba kusihlwa sengithandaze nebani akusihlwa osiyadivela bese ngilahlekelwa lithemba sengifikelwa kungabata empilweni yami kodwa namuhla ngiyeva njengokuba ngiphonsa amadosa ababhelela ethembela uNkulunkulu namuhla ngiphonsa ngakhe kabusha sinqumo ngempilo yami kwasi ngitawethembela uNkulunkulu ngitawubambelela kuye yena yedwana noma kuvela tiphi timo emhlabeni ngitawukuma njengalamadosa. Lakema ethemba uNkulunkulu noma basiwa sithandwa semlilo noma sowushisa kangaka kodwa mlakamlahlanga uNkulunkulu ethembela kuye. Can I pray? Ngiyakuthandaza bebana mntayina phama labathi mfundisi thandaza namnamnamnamnamnakusihlwa ngakhala siqumo namuhla sekwethemba uNkulunkulu yena yedwa emhlabeni ngibambelele uNkulunkulu yena yedwa emhlabeni bantu banebabhodlela bahamba nawo banetindlu abanigamela ukhalo banetindlu abanigamela insanyeli banetindlu abaqamela tikwato banetindlu abalala etikwato kwanamuhla kusihlwa wena kubo bonke labantu labeneto tintfo wakha sincumo sekwesapha nkulunkulu yena yedwa.